It's all right. Yeah. That is a good one. 59. Hey, Joe. Mic check. Iọkwe ñan aolep ro im rej tune in tok ñan 40th Annual Fisherman's Day Tournament. Āinwōt ad bar meḷeḷe rainin ej raan in Jabōt, juon Sunday eo aiboojoj. Kab kōjeañ ej bar kobatok ilo billfish tournament in. Kaṃṃoolol ñan aolep ro otemjej im rej tune in tok, subscribe YouTube channel, V7AB channel live. Brought to you by V7AB. Really? Really? Brought to you by V7, really? Kab eñṇe koṃeañ ej lale ej kuṇaan ḷeṃōj Nathan Sherwood Tiemann. Bar juon alen juon 40th Annual Fisherman's Day. Happy 40th Annual Fisherman's Day Tournament, ladies and gentlemen. Ñan aolep ro otemjej ilo Rālik im Raar. Yeah, this cold. It's all good. That's mine. 59 pounds. Pound ṇe an eñṇe, 59 pound, wahoo, ej itok jān Team Misko. Sherwood Tiemann im ej juon iaan captain ro an wa ṇe ilo rainin. Bar juon alen juon happy 40th Annual Fisherman's Day Tournament. Juon joñak. Juon, ruo, jilu. Ṃōj. I'm the monitor. I'm gonna work on getting all this mic. Kab eo me kōjeañ kab eọñōd kiiō, ej itok jān Misko, Sherwood Tiemann, ilo rainin ej third place largest wahoo ilo top five. Ikijjien eñṇe im rej ṇa etan wahoo. Team Misko. Third place largest wahoo ever ilo tournament in kiiō. Describe the scenery. Why you running with me? Him? And what? Kab ilo aṃ lo an wa kaṇe, kain ṇe bwe tom eo aṃ baj kōttar wōt iien bound. Ewōr 10 jiṃa wa ilo ṃaḷo ṇe an Shoreline kiiō. Ilo aṃ lo weather ṇe adeañ, elukkuun aiboojoj, ejjeḷọk ṃōttan kōdọ ko im rej ko jenaaj jepelōklōk bwe ejjeḷọk wōt enaaj wōtlọk jān kōdọ ṇe adeañ ilo rainin. Ak ñe kwōj baj alwōje channel in kiiō an V7 AB, subscribe, kab wa ṇe ej deḷọñtok kiiō. I look like I drink moonshine. Wish I had a shot. Kab ilo aṃ lale weather ṇe adeañ rainin eban wōt. Ejjeḷọk wōt ko im renaaj jepelōklōk ilo rainin. It's a beautiful day out here. Come out, come support the 40th annual Fishermen's Day. It's a beautiful weather today. Eñṇe kwōj lo kiiō, juon iaan marlin ko an rainin. Āinwōt adeañ kar bar lo etan bound ko ilo ekko me rej jeṃḷọkḷọk. Big, bigger, bigger. Cool. Marlin eo kwōj lo ej 111 pound, Team Cylinder. Eo juon jeraaṃṃan eḷap ñan Team Cylinder kōn 111 pound in marlin eo kōjeañ ej lo kiiō. Ilo aṃ lo ilo cartoon in. Wait, it's gonna fall. Hold on. Hold on. Just hold it. All right. Watch out the fin. Watch out the. Just focus. Look out. Look out. Yep. I haven't taken a picture yet. These guys are in or out? In or out? Kab eñin ej Team Cylinder ilo 111 pound marlin. Rej wōt jiroñ raṇe im rekar eọñōd. Captain eo aer eñin ilo ḷain wa eo, ḷoon eo aer eñin. Kab ilo juon happy 40th Fisherman's Day tournament ñan Team Cylinder. What's in the water? What's in the water? 51. 51. What is this? What is this? You getting a fish? Elephant fish. Looks like. Up. No, just wait until they put it in. Yeah, relax. Why is it flooding? It's like a puppy marlin. Just caught it like an hour ago. She looks fresh. She's just shorter, right? She looks short, probably. She'd be hiding, not. Better than no fish. Is that the bait? It tastes better this side. Hang Loose ej etan team ṇe kwōj lo aer pound kōn mullet ṇe, blue mullet, 95 pound Hang Loose. So congratulations, team Hang Loose. There you are, front row. All right, guys. Everybody close. Everybody close together. Gotta get you all in. Everybody act like you like each other. All right. Smile. Okay, down. Down, down, down here. Up. Jeraaṃṃan ñan Team Hang Loose, eṃōj aer bōktok juon 95 pound in marlin ak ḷajakan. Eo, team eo tok juon ke, jej ṇoot aer, jenaaj lo. Stand by. Eo, koṃij lo ke Captain Ace, Ace Delatran, eñin ilo ṃool in. Jen lale ta raar baj bōktok jān meto ṇe. Ikōṇaan bwe armej ren reitok im lale my beautiful self. Ejjab epād ṃaan ḷọk e. Ij promote. 500 pound. Canada. Ikōṇaan bwe ren lo ke elōñ kuṇaō jān kwe. Kenneth, I just want to let them know that, oh, elōñ kuṇaō rejister jān Kenneth. Eṃōj. Eḷak Kenneth, ej jidik men eo. Well, āinwōt elōñ jidik difficulty bwe ek eo enaaj pepper juon ṃaan ak rej kotak tok jān ṃaan in ḷoon e. Ak stand by wōt, enaaj wōj alikkar wōt. Tōre in, āinwōt yellowfin men ṇe jej lale, āinwōt 20 ñan 11, 19 pound. O, ej jañin wanlōñtak, jab lale wanlōñtak. Ej, ej, ej. Ewi, wa, 55 pound. Wow. Jeja. Yellowfin. Ejjeḷọk āinwōt 51 pound. Ekwe, lale ṃōk. Captain eo an wa in, Ace. Ace Tolotran. Eñṇe, koṃij lo. Ak koṃ eṃṃool kōn ami bar tune in tok, alwōj ilo YouTube channel in an V7AB. Ñe koṃij jañin subscribe, jouj im subscribe, share ñan Facebook ṇe ami wōj ak koṃ jeḷā. Bwe aolep ro jet ren bar alwōj. Ak elōñ bar NTA, team NTA Media, ebar pād ije, elōñ bar rej bar live event in. Ñe koṃij jab lo NTA Media, ekwe, wōj ñan Facebook ṇe aer im like, ak YouTube ṇe aer im subscribe. Āinwōt ami bar subscribe tok ilo YouTube channel in an V7AB. Etan YouTube channel in V7AB YouTube channel. Koṃṃool. O, ejjañin ṃōj aer pound. O, rej tōn ke eṃōj. Kōtta eṃōj. O, bōlen eṃōj an team an Ace. Eṃōj aer pound. Okay. Okay, jej kōttar tok ḷoon ko jet. O, koṃij reitok ilo an lo jet. Eban lōñ ḷoon ko rej stand by wōt jet. Jab ennọ wōt. Jen ṃōk reitok ñan crowd eo, eban lōñ armej ijin. Scoreboard eo, billfish, o. Daniel Kramer, yeah. Ejej. Eñṇe, crowd eo ṇe ilo, ak armej ro rej alwōj. Team Jacqueline ṇe tok kiiō, itōn baj pound, jen ṃōk baj lale. Ilo wa in, jej lo Dexter im crew eo an. Eo, āinwōt rej ba eḷap an kilep ek in ak ḷajakaan in. Enaaj alikkar ñe rekotak lōñtak. Stand by. Ilo am lo wa ṇe, wa eo ṇe rej ṇa etan Jacqueline. Captain an wa eo ṇe, kwōj lo eñṇe iṃaan jebwe ṇe. Kab 116 pound in eñṇe. Eo, juon jeraaṃṃan ñan aolepen likao ro ilo Jacqueline. Aolepen ḷaddik ro kajjiṃwe ilo Jacqueline. Eo, juon jeraaṃṃan eḷap ñan koṃ ilo 40th Annual Fishermen's Day Tournament. Kab etan captain ṇe an wa ṇe, eñṇe ej nuknuk green, Captain Raja. Kyle ṇe turin Raja, Dexter, Dexter ej juon ḷadik eo me ej jerbal ilo post office in ad. Lewōj juon jeraaṃṃan eḷap ñan aolep ilo 40th Annual Fisherman's Day Tournament. Up. Up, ḷōṃa juon. Up jidik, im ḷōṃa juon. Eṃṃan, juon. Eta ko jidik. Up. Ḷōṃa lelōñ jidik. Eṃṃan, joñan. Lelōñ. Yep, yep, lelōñ, lelōñ. Lelōñ. All right. 116 marlin, pound in marlin ṇe Jacqueline. Aolepen ri jerbal raṇ wa ṇe. Me raar eọñōd rainin raṇe kwōj lo kiiō. Come on, everybody get together. Yeah, everybody loves each other. All right, juon, ruo, jilu. Eṃṃan. Team Jacqueline, ladies and gentlemen, Team Jacqueline. 116 pound in ḷōjkan. Bar juon alen, happy Fisherman's Day. Im happy 40th annual and Fisherman's Day tournament. Jab, jab lelōñḷọk. Jab lelōñḷọk, kwōn joñan eo tak, kwōn leṃaantak. Eṃōj aṃ leṃaantak, eṃōj aṃ etan leḷọktak. Kotak, kotak, kotak. Kotak jidik. Ij ba. Kwōn. Tok ñan jeba. Ṇe, eṃaantak kiiō. Eṃaantak ilo, jui. Jui. Warren. Expand. Ejjab, up, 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 up. Up. Up, up, up. Eṃaantak. Eṃaantak men ṇe. Eṃaantak. Eṃaantak. Yep. Jab kōjro down. Jab kōjro down. Koṃṃool ālikin like eo, jouj im share live in ñan Facebook ak social media kaṇ ami wōj. Koṃij alwōj, koṃ eṃṃool, jiljino rein rej alwōj. Bwe jen ejjeḷọk, koṃ eṃṃool, happy Fisherman's Day holiday ñan koṃ wōj kajjojo. Eñṇe, emootḷọk Team Jacqueline, jeraaṃṃan ilo tōre eo ṇe. Ak kwōn lale ḷeeṇ aō elukkuun. Ḷeeṇ ṃōtta elukkuun slack ḷọk. Ekwe eñin, āinwōt ejeṃḷọk weigh-in ko an tournament in an Billfish 40th annual. Koṃ eṃṃool kōn ami tune in. Ejja, jej baj stand by tok bwe ñe baj lōñ baj ḷoon ejjañin itok. Ekwe, enaaj alikkar. Ak koṃ eṃṃool kōn ami share, like, subscribe, jouj im subscribe. Elukkuun eḷap an jipañ. Eñṇe koṃij lo wōt iaar in Shoreline ilo RRE. Sesset.com. Final result ko renaaj waḷọk ilo social media platform ko wōj. Instagram, Facebook, LinkedIn, Twitter. Jenaaj upload e bwe koṃwin lo final result ko. Innām ñan local radio, V7AB radio, renaaj announce ilo mejatoto bwe aolep router ak ro me remaroñ roñ, ekwe, renaaj roñ result ko, final result. Ak ilo tōre in jej just stand by wōt bwe ñe official result, ekwe, koṃ naaj roñ. Ak ikijjien social media, koṃ naaj upload e, im koṃ naaj loe. Koṃ eṃṃool. Tarian, kwōkōṇaan ke ba jidik? Ḷeo, juon jeraaṃṃan ñan aolep ro otemjej im rekar maroñ in attend 40th annual Fisherman's Day Tournament. Kwōj lo jiroñ ṇe ej etetal ṃaan camera ṇe, Takiḷañ Kabua. Ḷeo, juon jeraaṃṃan. Koṃṃool ñan management, managing and directing V7AB channel. Ñan aolep ro otemjej im raar participate, jipañ ikijjien 40th Fisherman's Day Tournament ñan kōkōṃanṃan laḷ jidikdik kein adeañ ilo family festivity. Ḷeo, juon kaṃṃoolol kab jeraaṃṃan eḷap ñan aolep. From Radio V7AB im aolepen ri-jerbal ro ameañ, kōm kōṇaan lewōj naan in happy 40th annual Fisherman's Day Tournament.